18, 19. Oh, ya ho, gai chulai langme tanglo. Oh. Oh, latum ke langme. Jo. Oh. Duita tol. One shot. One shot pongbompo guys. One shot, one shot. Milur kaibomlo, jo. La malik lo, la malik lo. Jo, alangli lo, la malik. Toko kume. Oh, happy. Hello guys, kami Karbi Anglong kelang rat don jasemet happy Diwali labangso akardom pajirlo kadokave aphan sami pini ke kulat alongsi do la jasemet nelitum akulat lo lasi kadokave sitame nanghumripo pusi ningje ponlo lasi pini abangke kulat along nelitum milur kaiponji lapen ke arnam amen pen nelitum milur kaiponji. Lasi labangso aputhak sami details nanglang lapen ne hem sitame bom kepangbop dhamaka pik lasi kadokave aphan sami interesting ji lasi nanglangdunpo pusi ningje ponlo guys. Tangte don atum nanglang milur kaibomlo, jo. La malik lo, la malik lo. Jo, alangli lo, la malik. Toko kume. Oh, happy Diwali ka pilo. Nang comment than tha ko. Oh, alangli la Robindro Vlog along halatum ta like, comment dun tha lapen selfie tha alangliphan ansosi pachethang nang Karbi Anglong anda. Laso ta kali nangli dukan manda lo. Nangli dukan ladak Tungjang. Dengaon Tungjang kulat. Dengaon Tungjang akulat lo. Grace hadi. Kangkilangso kedam aro dan tum vang iman. Ador dum het pen kesemar adam ta longponpo. Lapen hormu sitame ador kekom pen, ador kejum pen longpo, ador kekom, ador kejum pen. Ili arleng alam abang ya. Lavek lo. Nanglitum sitame bike, scooty keheno do abang tum do pen ador dum het pen semar itu dak abang. Kangkilangso ro Denarong Gabriel School ado. Lanchot bo. Lapu arut ke ne ala kedamtang video along paklang lo. Ante lake kopilo la pakhili abang ke labang ke angko. Oh, la anu se parts pa-ong thu la. Oh, dak ke don atum, nanglitum tayar lapen ke nangtum pirthe nangtum details kopima nangji mudguard pen danglok. Lapen nangtum kopima kenangsot hormu ta dak abang dothu lapu to don atum. Lake enjoy lo mate ning kethe lo. Lapen second ke jo, dak abang ke non dobom. Especially dobom la room ni ta alangli si endundetlo don atum. Lasi Karbi atum lapuson keklem ke ning chethe ma chethe ma nangtum comment along nangthan iknon. Jo, kulat ta jo, dopiklo ne recho ta paklanglo mate di. Jo, mobil ta bisek lo jo. Angko non jo, deliver po gari sitame jo. Labangso 100 cc disco wala aphrang neli gari ason tholo. Mekri jangring lo sita ko pulang. Labang ke alanglitum si nangbonai sita ne chetheklonglo ma di. Jo, alanglitum si labangso gari nangbonailo. Lasi, solo nang ning chethe ma chethe ponpe. Ning chethe pilo. Di, choro lo best lo ko jirpo lason hi Karbi bele chinghonpik nei di kalima. Alangliphan choro lo, alangli labangso pini Happy Diwali labangso. Happy Diwali labangso arni. 2024 hedi, pini ke pining ave abang ke kechengsi ajo lo. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo. Alangliphan sitame nelitum ahin pen discount doji. Lasi alangli sitame la-an se mo kevangji apor sitame vangbompo pusi ning chethelo. Tangte don atum, dhamaka dhamaka paklang thuji. Non neli ha hithi ta damji lasi ha hithi ta nangpaklang dampo lalo don atum. Jo, osomar atum bom kailoklo guys jo. Bom kailoklo. Kai hai ma. Je kali bo. So nang ring chingda sena song. Solo charting un-elo di abang ke. Ene bekal detlo be hang ke ja. Yo, charting un-edetlo ya. Charting un-edetlo ya. Muen van vedelen. Delang bo prep prep. Prep prep jat bol ke. Gala bo bom the van ve. Bharo bharo bom he. Bo comment tu di pangbop detlo. Yo, lake. Ghuri bom, ghuri. Tere ang deka niki. Odlo mati koson ke. Room bikok ke odlo ka. Ghuri bom bolo ke. Wah, lomet bo. Chu, chu et edet bo. Jo, guys, jo lake, la ningve pangbop ja kemlo jo, Jio 30. Jo, Jio 30 shot ho jo, guys, jo. Ko-an lo ka price ke? Oh. A price ke 300, only 3800. Jo. A price jo 3800 jo. Jio. Jio 30 shop. Bo dak chatting la bo. Pi bomlo ke? Alpha. Alpha. Hai ma nang, hai kai hai ma. To kai do, kai do. Guys, phere meme. Po ho, ja ho. Oh my God. Oh, ajutan rak lo guys lagi. Alpha ta ho guys. Yo. Oh. Yo. Yo, light logai lang me tan logai yo. Yo. Oh my God. Aha. Oh. Hoi. Muda pangbo bomlo aduk saji bolo. Wah. Bo jo tan lik bo. Kolam paklang tha han pi pi bomlo ka. Bo jo tap tap ha. Tap tap kali bo kalau ka. Tap tap lo amene. Vita. Dot dot pen isi pulo. Na pangbo. Vita na ha. Mo pilo ka. Wah. Tau lai tha. Jo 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 jo. One shot. Lake, walo one shot. Jo guys, lake one shot le jo. Lake prize pulote, prize ke avedet. Prize ke avedet. Tuna pilo lake pangbo po ke. La dak dulu. Kalau prize ke? Dak dulu prize ke. Ronaldo nang nakang ko. Prize avedet be ya. Lai bali be. Mate sobo chilo pon phuni le. 500 ban jubon guys lake. Lang pong ya one shot lang me pi lake anta. Non malom so pi te theklongpo. Oh. La bundle along ladak. Kon piece lo, ek, dui, sari piece dui. Sari piece pen 1500 jo guys jo. Sari piece pen 1500. Kanang bo ha. Ke non malom so pi pen lang ko lang thunang guys. Ta kahang tham. Non malom so pi. Ha kahan. Ni lo kahan. Pakalo bong. Pakalo. Oh, ha. Pambuka. Song dari. One shot. One shot pangbo po guys. One shot, one shot. One shot lo guys, lake one shot. Ha, oh, oh, oh. Bo, duita vet bo. A box ke thejong bo. Alu ka savet bo. 30 shot. Lapu ma lo bo. 30 shot lo guys, lake 30 shot lo. 30 shot la, ada apor to ende. 17, 18, 19. Oh, guys. Oh, ya, oh, guys, chulai langme tan lo. Oh. Oh, latum ke langme. Yo. Oh. Ni bo. Oh. Oh. Langme, guys. Langme. Oh. Ya ho. Boleng prat bola ke. Oh. Ni hala bai ne phel det. Phel det lo lek tak. Phel det lo duita. Labang lang lo. Phel det lo lek tak ke. Phel det bo. Last, last bang si phel det bo. Jut alo guys, ingke. 30 shot ke kai jap lo. Hala. Ke, bola ke. Oh, lake. Ingnar plung bom lake lake. Ingnar plung bom. Tumi chithi re ra ri ha. To, kaino biscuit abom. La tar kithe abom thilo puja ha. Nave ke Happy Diwali, amatsi guys, choi sing choi che jo. Reng-ang jang ya alam ke Happy Diwali ma hedi. Lapu ik atum la 30 shot lapen one shot pangbom mati di la langdun-et, nangtum aphan paklang-etlo mati di, la non bai pajut si lo. Lasi kadokave aphan sitame choro lo, nangdun pajut thoi apot. Lahenlo guys, neli chikim ahem lo jo, kadokave ta paklang, pining veke jo. Happy Diwali ajo si paklang lo. Simple hedi jo, pa simple o ya. System pa hedi, pa simple ho ya lo. Lasi kadokave sitame lang mesen de like, comment, subscribe no. Kadokave aphan sitame Happy Diwali, kardom pajirsi pining veke la-an si pajut pon iklo, kardom dolo. Bye bye.